Ai Taata, ntukusiima habw'ekanisa yaawe. Ntukusiima Mukama habw'esagama ey'omuhendo omwingi ei waseesere nukwo tujunwe. Yesu ntukusiima habwokuba Baibuli egambire ngu noija kwija kutabarra ekanisa ey'etaroho gema rundi ekitonyezi. Mukama ntukusiima habwokuba embabazi zaawe nyingi ziroho kututerekereza okatufoora eki eki tusemeriire kuba otakagarukire. Taata ekiro kyati ntusaba ekanisa eyegwire, ntusabira ekanisa ezihwairemu amaani, ntusabira ekanisa ezitakyasaba, ntusabira ekanisa ezitaina bwakaiso. Ai Taata ekiro kyati ganyira ekanisa yaawe Mukama w'abakama. Ganyira ekanisa yaawe ai Yesu. Ganyira abantu Mukama abali mu kanisa ezifukire, abatakyasaba, abatakyasiiba, abatakyaserra maiso gaawe. Ebintu nibakora kuhikiriza omukoro habw'ediini. Mukama hereza omurro gwawe gwake mu kanisa yaawe Mukama w'abakama. Abaliisa abaagwire bagarre, abaheereza ab'okuramya n'okukugiza abaagwire bagarre, Mukama. Abakwesengerereza abaarugire mu kiikaro kyabo, Mukama bagarre. Abatebezi b'enjiri abaarugire mu kiikaro kyabo tibakyatebeza njiri, Mukama bakyemu omurro gwawe, ai Yesu. Abazinaga baheereza mu maraka, hati bakagenda mu bindi bakagenda kweserurra, Mukama garra abaana baawe. Mukama garra abaana baawe. Mukama garra abaana baawe aha musingi gwawe. Ai Yesu, girra embabazi ekanisa yaawe. Girra embabazi ekanisa yaawe. Abasibirwe enjegere ez'ekibi, abasibirwe enjegere z'obusiihani, abasibirwe enjegere z'ebisuba, abasibirwe enjegere z'obunyagi. Ekiro kyati Mukama heereza amaani gaawe g'Omwoyo Arukwera, gacwe enjegere ezisibire abaana baawe. Gacwa enjegere ezisibira ekanisa yaawe. Gacwa enjegere ezisibira abaheereza. Gacwa enjegere ezisibira abaliisa. Gacwa enjegere ezisibira abaegesa. Gacwa enjegere ezisibira abatebezi b'enjiri. Gacwa enjegere ezisibire banabbi. Gacwa enjegere ezisibire abo boona Mukama aba wayesere. Taata ekiro kyateereza embabazi zaawe. Heereza embabazi zaawe. Heereza embabazi zaawe. Aba abatebezi b'enjiri baimuke mu maani, bagarukeyo omu biikaro byabo. Abahwairwemu amaani Mukama, bahe ekituuti ekihyaka, bahe embabazi zaawe, baza hamu nabo Mukama, baza hamu nabo Mukama obaimukye, bagaruke kutebeza enjiri, bagaruke kuserra amaiso gaawe, bagaruke kurangirra ebirungi eby'okukora. Ai Taata tandika hamu naitwe. Titusobora kutebeza abandi kunu itwe tuwairwemu amaani. Twimukye Mukama wange, twimukye otwombeke buhyaka omu musingi ogw'Omwoyo Arukwera. Twimukye otwombeke n'amatafaali g'ekigambo kyawe ai Yesu. Twimukye ekiro kyati Mukama, twimukye Mukama, twimukye otugarre buhyaka, twimukye otwiheyo hatwabuliire. Mukama abandi bakasibwa ekiro ekibi ky'obusiihani, baagenda mu maka agatali gaabo. Ai Yesu ekiro kyati, baihemu ekihemu eki Mukama, baihemu ekihemu eki ai Yesu. Abatahire mu biikaro ebi otarabatumire, bagarre baiheyo ai Yesu. Abagenzere mu maka ahu otarabatumire, bagarre mu kubaho kwawe ai Yesu. Bagarre mu kutebeza enjiri ai Yesu. Bagarre abatakurora muhanda batereho omuhanda ai Yesu. Abatakurora muhanda nk'oku baragaruka batereho omuhanda. Abesengereza abarugire mu kusaba ai Yesu, mu mitima yabo yakyamu omurro gwawe ogw'Omwoyo Arukwera. Yakyamu omurro gwawe ogw'Omwoyo Arukwera. Omwoyo ow'okusaba n'okwesengereza leka agwe ha bwomeezi bwabo. Embabazi ez'okusaba leka zigaruke ai Yesu. Embabazi ez'okwesengerereza leka zigaruke Mukama. Mukama abaikaraga nibasagika abaliisa, nibabasabira nyamusana n'ekiro, omunyanzigwa yabateera, Mukama bagirre embabazi. Bagirre embabazi obaiheyo n'esagama ya Yesu. Bagirre embabazi obaiheyo n'esagama ya Yesu. Bagirre embabazi obaiheyo Mukama w'abakama. Abahwairwemu amaani barora ngu ebi bakukora n'ebi bakusaba tibikuhikirra. Ai Taata ekiro kyati babungire. Ai Taata ekiro kyati babungire. N'amaani gaawe g'Omwoyo Arukwera. Mwoyo Arukwera tangatangana hamu nabo. Mwoyo Arukwera tangatangana hamu n'abesengereza. Abahwairwemu amaani baruga mu kusaba. Abakwesengereza, abahweirwemu amaani baruga mu kanisa. Ekiro kya hati bakyemu omurro gwawe gw'Omwoyo Arukwera. Bagarre buhyaka basabe Yesu. Bagarre buhyaka basiibe Mukama. Bagarre buhyaka bakuserre ai Yesu. Hangamu enjara n'iroho muli bo. Hangamu enjara n'iroho muli bo. Hangamu enjara n'iroho muli bo. Enjara ey'ekigambo, enjara ey'okusaba, enjara ey'okusiiba, enjara ey'okuteerana hamu naiwe. Mwoyo Arukwera hangamu enjara mu bantu abakwesengerereza ekanisa, abahweirwemu amaani, bahangemu enjara ey'okusiiba, bahangemu enjara ey'okusaba. Ai Taata, obu haraaba harumu ekintu kyona ekiri omulibo ekikubalemesa kwemerra mu kusaba, Mukama bagirre embabazi. Abandi omunyanzigwa akarumba amaka gaabo, yabaiha mu kiikaro eky'okusaba. Abandi omunyanzigwa akarumba abaana baabo, Yabamaramu amaani tibakyasaba. Bagirre embabazi ai Yesu, bagirre embabazi obagarre, bagirre embabazi obagarre. Abakwatiirwe omu buterre bw'omunyanzigwa, Mukama baiheyo n'amaani gaawe ag'Omwoyo Arukwera. Mukama baiheyo n'amaani gaawe ag'Omwoyo Arukwera. Baiheyo omu biina eby'obuterre, obateeke ha mwandara ekiro kya hati, basobole kurubatira mu maani. Basobole okuserra amaiso gawe, basobole okuserra embabazi zawe. Leeta omuhimbo omuhyaka mu mitima yabo. Gara obuhyaka omuhimbo gw'okujunwa mu mitima yabo. Gara buhyaka omuhimbo gw'okujunwa mu mitima yabo. Gara buhyaka omuhimbo gw'okujunwa mu mitima yabo. Leka baijuke engonzi ez'okubanza kandi bagaruke. Mukama abaana bawe baijuke engonzi ez'okubanza bagaruke. Mukama abaana bawe baijuke engonzi ez'okubanza bagaruke. Obu basabaga basiiba, bataina n'ebingi ebibakuserra. Mukama garra engonzi empyaka, garra engonzi ez'okubanza, garra engonzi ez'okubanza, garra engonzi ez'okubanza. Tuserre amaiso gawe, tusabe tusiibe, twemarreyo Kristo, twemarreyo Kristo, twemarreyo Kristo, twemarreyo Kristo. Eby'ensi bibure, eby'ensi bifooke ebituuru. Twemarreyo Kristo, twemarreyo Kristo. Ababaire nibahambya eby'ensi, tugarre ai Yesu, tugarre ai Yesu. Otwoleke ngu niiwe akukira ensi, niiwe akukira eby'ensi, n'otukirra eby'ensi, n'otukirra eby'ensi. Leka amaizi ag'ekisarro eky'obwomeezi gagaruke kugera kuruga munda zaitu, gagaruke kugera kuruga munda zaitu. Leka amaizi ag'omeezi gagaruke kugera kuruga munda zaitu. Omu ibara lya Yesu, Mukama leka tunywe amaizi ag'obwomeezi ekiro kya hati. Tutunge amaani kugaruka kusaba. Tutunge amaani kugaruka kuheereza. Tutunge amaani kugaruka kuserra amaiso gaawe. Tutunge amaani kugaruka kwikiriza. Nitukusiima Mukama habwokuba nokyahurra esaara. Abakuserra bakuzoora. Abateera kodi Mukama obakingurra. Webale Yesu, webale Yesu, webale Yesu, habwokuba abakusaba nobagarukamu. Mukama ababaire bahweirwemu amaani obaijwize omwoyo wawe arukwera. Ababaire bahweirwemu amaani obaijwize omwoyo wawe arukwera. Webale owembabazi, webale Mukama wabakama, webale ai Yesu, habwokuba otwolekere omuhanda gwawe, omuhanda ogw'okugaruka. Omuhanda ogw'okwemerra, omuhanda ogw'okwemerra. Baibuli n'egamba ngu abo abakwesiga basana orusazi Sayuni, tibaihururwa. Mukama webale habwokuba tusimbirwe ha mwandara, tusimbirwe ha mwandara, tusimbirwe ha mwandara. Emiyaga obu eraija ekateera, titujya kurugaho, titujya kwihururwa. Emiyaga obu eraija ekateerwa, titujya kugwa. Omu ibara lya Yesu, twemeriire mu maani ag'Omwoyo Arukwera. Omwoyo Arukwera natwebembera. Omwoyo Arukwera natwegesa. Omwoyo Arukwera natuha okusukururwa okuhyaka. Omwoyo Arukwera natuha amaani amahyaka. Omwoyo Arukwera natwesengerereza. Omwoyo Arukwera nuwe akusabira omuli itwe. Ababaire batakyasaba, Omwoyo Arukwera nasabira omuli itwe n'okwesengereza okwingi. Omwoyo Arukwera ekiro kyati Aizire mu bwomeezi bwaitu kuleeta amaani ag'okusaba, kuleeta amaani ag'okuserra Mukama, kuleeta amaani ag'okugarurwa buhyaka. Webale ai Yesu, webale ab'okwemereza ekanisa yaawe, webale Mukama w'abakama, n'okukira muno abo abali omu buheereza bw'okusaba n'okusiiba, obagarwiremu amaani ai Yesu, obagarwiremu amaani ai Yesu, tibaruge mu biikaro byabo, tibaruge mu biikaro byabo, amaiso gaabo n'ogakingura, Kurora mu nsi ey'omwoyo. nukwo baserre amaiso gawe. Haleluya! Webale ai Yesu, webale Mukama w'abakama, webale Ntale ya Yuda, webale maani gaitu, webale muhimbo gwaitu, webale kusemererwa kwaitu. Ababaire mbarra otuhaire okusemererwa, ababaire bahwairwemu amaani otuhaire amaani omu ibara lya Yesu. Haleluya! Ababaire bahwairwemu amaani batakyaterana, Mukama otugarwiremu amaani kuterana n'abaiseemu nukwo tukagarurwa buhyaka. Omurro ogw'okugarura buhyaka leka gugwe ha bwomeezi bwaitu ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera, heereza omurro gwawe, heereza omurro gwawe, Heereza omurro gwawe, heereza amasanyarazi gaawe, gatufoole gatufoole bantu bahyaka, gatufoole bantu bahyaka omu ibara lya Yesu. Ntusiima Mukama w'abakama habwokuba tumanyire kusaba, habwokuba tumanyire kuserra ekigambo kandi tukakisoma, tukakyetegereza, tukakikora omu ibara lya Yesu. Onyumizibwe anyakuli haiguru muno, ekanisa yawe. Baibuli egambire, okagamba Petero ngu hali omwandara gunu nuho ndayombeka ekanisa yange, kandi amaani ga gehena tigagisingule. Ekanisa yawe negenda mumaiso, ekanisa yawe egarurwe buhyaka, ekanisa yawe nyomeezi, ekanisa yawe nerubatira mu byamahano, ekanisa yawe nerubatira mu maani, Ekanisa yaawe neerubatira mu kigambo ekihyaka. Abaliisa ababaire batakyaine kigambo kihyaka, Mukama ekiro kyati nobaha okusukururwa okuhyaka omu ibara lya Yesu. Ebikuru bigenzere, ebihyaka biizire. Tibuli habw'amaani, tibuli habw'obusobozi, baitu habw'Omwoyo wange Arukwera, nukwo agambire Mukama. Nturubata habw'Omwoyo Arukwera. Ntusaba habw'Omwoyo Arukwera. Ntusiiba habw'amaani g'Omwoyo Arukwera. Ntuserra amaiso ga Mukama okuraba amaani ag'Omwoyo Arukwera. Webale Mwoyo Arukwera wa Mukama. Webale Mwoyo Arukwera wa Mukama. Mwebale Mwebembezi waitu. Webale habwokuba amaani gawe nigeyoleka omu maka gaitu, amaani gawe nigeyoleka omu kusaba kwaitu, amaani gawe nigeyoleka omu kusoma ekigambo, amaani gawe Mwoyo Arukwera nigeyoleka. Turakuhondera habwokuba notwebembera. Haleluya. Webale Mwoyo Arukwera. Webale ai Yesu. Webale Taata. Onyumizibwe oheebwe ekitiinisa. Ntwesweka esagama ya Yesu. Amaani ag'omunyanzigwa tigaturoleho. Amaani ag'omunyanzigwa tigaroleho ab'eka y'owaitu. Amaani g'omunyanzigwa tigaroleho baana baitu. Tweswekere esagama ya Yesu. Amaani ag'okusaba gagwire ha bwomeezi bwaitu. Tuli bihangwa bihyaka habwokuba Kristo byona obwaija abifoora bihyaka. Okozere ekintu ekihyaka Mukama turakirora. Okozere omulimo omuhyaka omuli itwe turagurora. Onyumizibwe Mukama w'abakama. Binu byona tusabire nitusiima omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.